Дарить книги – это красивая традиция. Пусть сладкие подарки с книгой, наполненные волшебством и пользой, станут источником вдохновения и мудрости для маленьких сердец. Закажите новогодние подарки детям от издательства «Аяр». Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буолабын. Бүгүн бээтинсэ киэһэ 7 час 15 мүнүүтэттэн Бары оттон дьиэ кэргэнинэн өркөн өй биэриини көрөбүт. Онуоха дьиттон биһиги көрөөччүлэрбит наһаа элбэхтэриттэн биһи олус диэн үөрэбит, онноор миэхэ хуруйаллар эбит. Георгий Дорообо Байбал диэммин диэбит аһа. Өркөн өй биэриигин бу этиинэн саҕалаатаххына хайдаҕый? Доҕоттордуун көрсүһэр дьоллоох түгэн өрөгөй, ис сүрэхтэн сэһэргэһэр итии санаа өркөн өй диэн. Наһаа үчүгдүк бэйэлэрин баҕа санааларын суруйаллар. Барҕа махтал. Онон дьэ ити курдук бэйэҕит санааҕытын, бу биэрии кэннэ туох санааҕа кэлбиккитин, тугу эбиммиккитин эмиэ суруйар буолуҥ. Биһиги электроннай почтабытыгар ону тоһотору кэминэн тахсыаҕа экраҥҥа. Оттон дьэ күндү доҕоттор бүгүн биһиэхэ оонньуубутугар кытталлар. Бэҕэһээ бу ахсынньы сэттис күнүттэн дьэ республика бары кинотеатрдарыгар харчы Иэстэбил диэн киинэ дьэ саха көрөөччүтүгэр болҕомтотугар таххан эрэр. Хайыы-үйэ оттон социальнай ситимнэргэ дьэ дьон сөбүлээбитин туһунан биллэрэр. Биир бэйэм эмиэ көрбүтүм уонна олус диэн сөбүлээбитим. Хайаан даҕаны сылдьыҥ, көрүҥ доҕоттор. Чахчы үчүгэй киинэ. Вот, хэп оттон дьэ бу киинэ бары билэрги курдук маҥнай утаа биһиги ханаалбытыгар сериал быһыытынан тахсыбыта. Онон дьэ уонна тоол киинэ Халгыыта диэххэ сөп доҕоттор, өскөтө эһи сериалы көрбөтөх да буоллаххытына, кинотеатрга тиийэҥҥит дьэ ол киинэни сонно тута барытын өйдүүгүт. Эптэ. Вот. Чэ, инни диэн тураммыт биһиэхэ бүгүн дьэ харчы киинэ, итиэннэ сериал кыттыылаахтара оонньуулар. Ааспыт сырыыга сүрүн оруолу Байдам оруолун толорбут Андрей Соловьев бүгүн кыайан кэлбэтэ. Онуттан доҕоро Владислав Иванов Чэрэ тоҕо доҕорун кэлбэтэҕин этэр. Аты кыайан ити үлэбитигэр табыллыбакка үлэтигэр сылдьар. Кыайан Үлэтинэн кыайан табыллыбата дии. Ааспыт сырыыгыттан оонньуу бүппүтүн кэннэ не диэбитэ, оо, кэлэр бээтинсэ миэхэ кыаллыбат эбит диэн. Онуттан Владислав Иванов Олоҥхо театрын артыыһа эһигиннигитигэр сериалга даҕаны, киинэҕэ даҕаны сүрүн оруолу эмиэ оонньоото. Сөп. Дьэ, кини аттыгар Уйгулана Портнягина эһи кинини Сериалга да, киинэҕэ даҕаны көрбөтөххүт, албыннаатым. Эпизодка сериалга бар этиҥ. Аха дии. Хонтуора үлэһит этиҥ быһылааҕа дии. Ото дьиҥ-дьиҥэр буоллаҕына Уйгулаана Портнягина дьэ бу биһиги бэйэлээх кыыспыт. Ол курдук саха телевидениетин сериал сулууспатын линейнай продюсера. Иннэ гынан дьэ бу сериал уонна киинэ тахсарыгар быһаччы үлэлиир кыыс буолар. Уйгулаана бэйэм билиһиннэрэ хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний? Мин Уус Алдантан төрүттээхпин, Бороҕонтон сылдьабын. Уйгу сирэ Уус Алдан. Уйгу сирэ Уус Алдан кыыһа Уйгулаана. Сөптөр. Оттон Владислав Мэҥэ Хаҥаласпын диир. Ох, Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү өрүстүҥү Мэйик. Сөп, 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 сөп. Үөһээ Бүлүү. Өччөтүгэр Андрей Мэҥэ Хаҥалас диэбэ. Сөп. Дьэ, оттон ааспыт оонньууга уолаттар боруонса мэтээли ааспыттара. Уонна оттон көмөлөрө тыытыллыбакка турар. Онон уйгулааны ону туттуоххун сөп, кинилэр көмөлөрүн сөп. Ону хасса суох туттаарын билиин эһиги орто ыйытыылартан үрүҥ көмүс мэтээлтэн бараҕат сөп. Дьэ, онуттан кып-кыратык уйгу сирэ Уус Алдан кыыһын Уйгулаанаттан сөйүтүөххэ эрэ. Дьэ, бу линейный продюсер диэн дьэрэ кини туга үлэтин дьэттэн сыала-хоруга туохха буоларый? Линейный продюсер диэн бу тэрээһинигэр тэрээһин боппуруоһун дьаһайар, салайар, дьэ артыыстары кытта кэпсэтэр, туох эрэ локациялары булар, кэпсэтэр, сүүрэр-көтөр. Хаамай бии тутаах үлэһит. Сөп. Өйдөөтүбүт. Сөп, дьэ үчүгэй. Дьонон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Кытаатыҥ. Долгуйаҕыт да? Долгуйа. Кыра бар. Кыра бар. Долгуйаҕыт. Чэ, өссө кыратык долгуйан уоскуйуҥ. Онуоха диэри мин өссө билиһиннэрэбин. Биһиги биэриибит саамай чугас доҕоро Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Онуттан наһаа үчүгэй сырыы ахсын, нэдиэлэ ахсын саҥаттан саҥа кинигэлэр кэлэ тахха тураллар. Бу күннэргэ үөрүүлээх сонуннаахпын. Ол курдук дьэттон халлааммыт тымныйда ахан. Ол мээнэҕэ буолбатах, ол курдук дьэ бу муустаах хоту байҕалтан дьэ тымныы муоһат оҕуспут дьэ тымныы оройо дьэ тыынан ахан бэттэх чугаһаан кэллэ. Инни гынан дьэ ону көрсө Улуу тымныы оҕуһа диэн остуоруйа күн сирин көрдө. Аны бу остуоруйа мээнэ буолбатах доҕоттор. Бу остуоруйаны ким суруйбута буолуой? Ха, көрүҥ эрэ бу манна. Эбээ Сайа диэн суруллан турар. Көрүҥ эрэ. Эбээ Сайа. Сөп, эһиги ыһыыстарбатыгыт. Ол курдук бу Наталья Михалева Сайа биллэр поэт, суруйааччы, кини оҕолорго анаан остуоруйа таһаарда. Онон кини бэйэтин бу оҕолорго остуоруйа кэпсииринэн быһыытынан Эбээ Сайа диэн ааттаммыт. Эп, оттон кини бэйэтэ чахчы наһаа үчүгэй үс сиэннээх, онон чахчы кини статус эбээ статустаах киһи. Эп, чэ, бу маны хайаан да ааҕын, наһаа үчүгэй оҕолорго аналлаах уруһуйдарын көрүҥ бу. Уонна то оҕо ааҕарыгар буквалара улахаттара. Маны барытын эһиги айар кинигэ кыһатыттан ылыаххыт. Аты биһи бүгүн кыттааччыларбытыгар хайаан даҕаны бу кинигэни бэлэх уунуохпут. Чэ, махтал. Чэ, долгуйан бүттүгүт? Долгуйан бүттүгүт. Оонньуугун хагалыыбыт? Хагалыыбыт. Себонон дьэрэ күндү доҕоттор бэлэмнэнэбит. Уонна үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыга. Эрэ Уйгулана Портнягина уонна Владислав Иванов. Эһиэхэ маннык ыйытыы, бастакы ыйытыы. Морзе азбукатыгар ханнык бэлиэлэр туттуллалларый? Терэ, точка тире, точка запятая, запятая тире, двоеточие тире. Так. Морзе. Морзе азбуката диэни хараххатыгар көрүҥ, истибит, билэр булуохтааххыт. Точка тире. Запятая тире. Запятая. Точка. Көмөҕүсүн туһаныаххытын сөп. Точка запятая. Точка запятая. Тирэх көмөнү бастакынан туһаныаххытын сөп. Билэҕин. Так, точка тире, точка запятая, тире. Запятая, точка запятая, курдука. А, точка запятая диэн да. Хайыты ылалта. Көмөҕөтүн туһанаахат. Биһон биһон. Чэрэ. Эһэ ханнык көмө туһанар буолдут? Ханнык көмөнү туһанаҕатый? Биһон да биһон. Биһэн да биһэн диэ. Сөп дьэрэ. Күндү көмпүүтербит болҕой, ол курдук биһи кыттааччыларбыт бастакы көмөлөрүн туһаналлар биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа хоруйу бука баһаалыста туорат. Дьэрэ. Точка тире, двоеточие тире, хайамарын запятую диир этигит. Дьэ. Ага, дьи, ара диэбикки тыл блин диэлээн эрэр булуй этигит. Так, токудуха же токудуха. Двоеточие тире, точка тире, точка тире, двоеточие тире, тире, двоеточие тире. Чара, Влад, туох диһаныгын? Мурза азбукатын билэрим буолуо. Двоеточие тире, точка тире. Двоеточие тире, точка тире. Так, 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 так. Точка тире, да? Чэрэ? Толкуйдаатыгыт? Туга да Точка тире, да? Точка тире. Или... да? Ага. Точка тире. Сөп. Чэрэ, эһиги мунньахтаан бараҥҥыт туох кэллигитий? Точка тире. Точка тире. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Точка Уус кыһы уйгулааны ылабыт да? Ыллыбыт. Ыллыбыт. Сөп чэрэ. Ой, ой, ой. Аха. Уйгулаана. Ыллыбыт диэн сөбүлэстэ. Уйгулаана ыксаата. Уйгулаана уйатыгар уу киирдэ. Киирдэ. Сөп. Точка тириэ диэтигиппатта дии. Бүттэ ыллыбыт. Компьютербит бука баһаста көрдөр. Билигин биһиги кыттааччыларбыт бастакы ыйытыыттан туорууллар туһуоту үрүҥ көмүс бастакы ыйытыыттан. Үрдэ-үрдэ. Чэ көрүөхэй. Ужа. Точка тириэ. Айыл. Ужа, азбука Морзе үөрэтиэхпитин наада бит. Үөрэтиэхпитин наада бит. Точка точка тириэ, точка точка тириэ буолар дикиннер киэнэ. Хаһан да мандык запятой, двоеточие маннык ин хуох эпте барда. Ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты. Сиһилии үөрэтиэххэ наада эбит. Дии. Ода чахчы кырдьык биһи олохпутугар туһаммат буоллахпыт дии. Айны гынан билимиэхпитин эмиэ хөп буоллаҕа дии. Хөп ол гынан оттон эпитим курдук биһиги үрүҥ көмүс мэтээлгэ оттон орто ыйытыылар. Наһаа чэпчэки буолбатахтар. Или көрөгү курдук Морзе азбукатын кытта ыйытабыт. Чэп, чэ онуттан киинэни көрдүбүт. Эпипи курдук наһаа үчүгэй киинэ сценарий Евгения Давыдова уонна режиссер Елена Эверстова. Бу иннинэ эмиэ оттон биһиги ханнык сериалбыт киинэ буолан тахсыбытай таптыыр мин таптыыр спутнигым диэн киинэтэ күн кыыһа күннэй диэн буолбута дии. Сөп, онуттан кинотеатрга олус элбэх дьон дьэ үөрэн-көтөн чахчы бу киинэҕэ киһи хайдары туохтуур ээ. Чэ басынан туран дьоҥҥо үөрэтэр ис хабааннаах эптэ. Төһөлөө билигин дьэ бу түөкүттэр биһиэхэ төлөпүөммүтүнэн эрийэ-эрийэлэр дьэ хордууллар. Онуттан олорго бэриммэт гына биһиэхэ үөрэх буолар. Онон олох доҕоттор бэйэҕитин дьэ көрүнэ харысана сылдьын кылгас тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Күнү көрөөчүлэрбит угуйукпут бүттэ. Оттон угуйук баар буолан биһиги биэриилэрбит таххаллар. Онтон угуйук кэмигэр эһиги эмиэ холобур аралдьыйыаххытын төһөп, онуттан үүттээх чэйгитин куттан кэлиэххитин эмиэ сөп. Сөп, чэ онон оонньуубутун салгыыбыт. Биһиги угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ биһиги кыттааччыларбыт бастакы ыйытыыларын сөпкө хоруйдаатылар уонна бастакы көмөлөрүн биэһэн биэһэн диэн көмөлөрүн туһаннылар. Өссө биир көмө хаалла. Сөп. Чэ онон Владислав Иванов уонна Уйгулана Портнягина. Үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыта. Чэ маны Владислав булка-алка төһө үчүгэйгиний? Наһаа буолбатах да? Дьэрэ баҕар истэн билэриҥ буолуо. Улахан булка баран иһэн ханнык көтөрү өлөрбөттөрүй? Эһинигитигэр биһиэхэ саха иһигэр баар көтөрдөр хапхан, хабдьы, куртуйах, улар. Улахан булт диэн биһи тугу ааттыыбытый? Холобур, улахан кыылга да, айахха буолуон сөп, тыатааҕыга буолуон сөп. Ой, манна эр дьон боппуруоһа. Эһиэхэ өссө биир көмөҕүт баар. Оны эмиэттэн туһаныаххытын эмиэ сөп. Отон оонньуу, хэп бу биһиэхэ туох да экзамен иин буолбатах. Инне гынан оттон оонньууну оонньуу курдук чэпчэки бары үөрэ-көтө оонньуоххайын. Эһэ анаатыгар чарабаны эбэтэ толкуйдаан көрүҥ. Сааһыт булчут киһи баран эрэр эбит. Аа дьэ, уонна ханнык көтөрү эмискэ көрүстэҕинэ өлөрбөтүй, өскө кини улахан кыылга буллаҕына. Чубук Хахханы мээнэ Хахханы өлөрө хатаабаттар буо. Хандар улар дуу, хандар ити диэки Хапчы диэн олох билэр этим. Секуртуя улар хапчы. Эрэ бу көтөрдөрү харахытыгар көрдүгүт дуу, Владислав? Аты бу үһү көрөбүн бу куртуйах улар. Куртуйаҕы Хапчыны хайдах эрэ? Да. Чэрэ, хаххан диэн хайдаҕай? Хаххан да хаххан бу. Хаххан диэн Саба. Мэкчиргэ. Мэкчиргэ бииһин улахан мэкчиргэ да, сөп. Салгыы хабдьы. Хабдьыны кыайан харахатыгы кыайан көрбөтүбүт. Куртуйах хайдаҕай? Тугуй? Нуччалыыта туох диэний? Тохтимат нучалда. Экимден. Ото куртуях, куртуяга таха ки хайы билер. Мас көтөрө да? Мас көтөрө. Сөп улар глухарь. Глухарь. Сөп жере. Хапчы тоҕору. Хапчыны була кыйан каракатыга көрбөккүн. Биле тылы биле билер кыйан көрбөт. Хайда дедим. Чере? Улар диэҕи баҕарыллар курдуктаҕына тохпутун уларбыт. Бу хапчы бу хапчы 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 хапчы. Чере? Так. Че. Онон? Хайыбыты көмөбүтүн ылта. Отын көмө диэн көмө хеп бүгүн бар хасын суох это биретинен. Оното көмөҕүтүн барын туһанан бара халгы хайдалар аргынагаты. Хапчы. Так. Атчоҕо тох диибди улар диибту. Ато бараньяннар куртуяга улар көрдөхтө өлөрөхтөн хеп папай ди. Хакканы өлөр хатабаттыр холора ди. Хакканы олох. Хапчы диэн. Бары маскалар көтөрдөр бу каккан куртуяк улар. Хапчы хапчы хапчы. Туга хапчы диэн. Улары талар бутту. Хандара, аха, мэна буотах. Че, түргөн оочуга тахсын. Ханны ханаага келли баста. Улар диэн. Чулар диэх. Улар. Улар. Улар диэтигит. Ожа. Улар диэтигит. Улар диэтилер. Улар Улар. диэни ыллыбыт. Улар диэни ыллыбыт. Битти бары хиттибит. Улар диэн хороор улары үөҕэллэрэ. Хеп кинини били глухар диэн була истибэт булар бир кини били саас күһүн оһуоба күһүн аха хеп те кини истибэт олин кини глухар диэн аттылар. Олин кинини ми акары көтөр диэн аттылар. Билинже эһигини уларда диилери түһү О, жа. Аны улардар буолаа. Улар. Сонон көрүөхайын улар диэтилер. Хеп түһү сыыхады. Ура! Улар диэн улар бөҕө буллаҕа дии доҕоттор. Улар диэн үчүгэй көтөр. Олох хеп да этэллэр эбит. Улар диэн бу улахан көтөр. Хеп да эн атыстаһан кэбиһэҕин. Эн улары өлөрдөххүнэ улахан кыылы кыайан өлөрбөккүн. Эбэтэр эбэтэр булуохтаах. Бу тайаҕа кытта биир тэҥҥэ ыйааһыҥҥа турар улахан көтөр. Хеп да уларын үчүгэй. Оны хепке тыыт. Ото хабдьы диэн атыннык курупааскы дииллэр. Хеп да хоту диэки холобур хабдьы дииллэр. Биһиэ курупааскыны, курупааскыны. Биһиэ холобур. Ото курупааскы диэн дьиҥ-дьиҥэр куропатка диэнтэн тылбаасан. Оттон сахалыы тыла хабдьы диэн. Хеп да. Өйдөөтүгүт да? Онон дьэ улар хайдахтаах курдук улахан ыйааһыннаах көтөр эбитий. Сөп. Ол гынан эһиги туохутун харыстаатыгыт батта көмөҕүтүн. Онон үчүгэй балыын баҕар туһаныаххат. Үһүс ыйытыга киирэбит. Биллэр киһи киинэҕэ бэйэтин оонньуурун туох диэн ааттыылларый? Дьэрэ киинэ эйгэтир үлэлиир буоллаххытчы. Онон дьэрэ биллэр киһи киинэҕэ бэйэтин оонньуурун туох диэн ааттыылларый? Медиа, камео, типаж, эпатаж. Так. Типаж диэн Чохолобур кииностаһыл дьаллар, оннарай Игорь Егоров киирэн кэлэр. Оны дьэ, о, Игорь Егоров кэлдэ инде киинэ кэпсэтэҕэ деген. Кини бэйэтин бэйэтин бэйэтэ оонньуур. Хэптаха биир эмит сулус киһи онно киирэн кэлэр. Холобурча туохха один дома эгин Дональд Трамп ин көрбүккүп буолуо. Хэп. Оннугу туох син ааттыыллар? Медиа медиа диэн хальдары эмиэ да бассыы курдук эбит. Э? Гынан баран хальдары туох эбит? Хальдары дьикти медиа диэн хаан медиа буолбатылайа. Типаж Медиа диэн дьиҥэр бу олоххо жараҥын ааттыаххына гений человек диэн дии. Хальдары эпатажный Индия курдук да. Эпатаж чэ. Токсианы. Камео, эпатаж. Камео, камео. Камео диэн Эбэтэр эһиги де бүтэһик көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп. Бүтэһик тохпун көмөтүн туһана эбитэ. Токсианы. Эн Хаддара эпатаж диэх маранна. эпатажный, эпатажная роль. Хаддара камео. Камео диэн. Камео диэн тухара омук тылыттан хайыр буйа. Иннеме тухара бары камео. Английский Так, хайюты. Нем билбэт эбиппит. Чэ, онон билбэт буоллаххына биир көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп. Туһаныахха. Туһаныахха дии. Эһиги оччоҕуна бүтэһик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Тирэх көмөнү туһаналлар күндүгүрэ ишербит. Онон диэрэ, баһаалыста Владиславка уонна Уйгулаанаҕа компьютербит дьэбилиин көмөлөһүө. Онуоттан иһин биир эһи биир ханаага кэлиэҥҥит этиэхтээххит. Эһи ханаат ханнык кыһытарый? Эпатаж. Эпатаж. Эпатаж диэтииччи. Эпатаж диэн дьэ сөп тусыыһа билигин сөп буоллаҕына хаарыаннаах бүтэһик көмөҕүтүн бастойга туһаммыт буолаҕыт. Онтон сыыһа буоллаҕына дьэ эһиэ көмөлөһөр. Сөп дьонон биллэр киһи киинэҕэ бэйэтин бэйэтэ оонньуурун туох диэн ааттыылларый? Эпатаж диэтилэр. Сөп ту сыыһа дуу? Камео. Аха, биллигит. Медиа персона диэн это киһи буккуллуон сөп кыдьык медиа буолан сөп. Типаж диэн то типаж. Холобур нар киинэҕэ бар буолааччылар дии. Типаж артыыстар. Курук мэник дьоно оонньуур эбэтэр чэ хайдара типаж диэн. Ото эпатаж это көннөрү тыл. Эпатаж туора. Эпатажное событие. Ага. Биир эмит артыыс ото эпатаж оҥоруон сөп буолла дьону соһутан. Эпатаж, эпатаж. Сөп. Чэ, көмөҕүт бүттэ. Аха, ол гынан эһиги бааргыт. Аха, үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс иититигэр кэллибит. Билиин олор бэйэҕит дьэ билиигитинэн, көрүүгүтүнэн хэп Чэ, ыйытыыбыт маннык. Отон арба Владислав бу киинэҕэ харчыга эн туох полиция орун толордун да? Оперативник аха. А, оперативник диэги. Наһаа барсар бэйэҕэр. Мин ийэ сахайдары олохто онтон кэлэн оонньуу сылдьар диэн. Кэрэ ыйытыы маннык. Хас сыллаахтан милиция, полиция буолбутай? Чэрэ. Хас сыллаахтан милиция, полиция диэн ааттанар буолбутай? Эһиниктер 2002, 2006, 2011, 2015 сыллар. Чэрэ. Хадда хара 15. 15. Диэх курдук те. Бэтэрээт ди. Бэтэрээт. 15. 15 сүүтэ. Точно 15. Он аха. Хаддара Бу бэтэрээт. Олох бэтэрээт. Нар милиция да милиция диир Уйгулаана оо дикариде камераны көрөр олох ойоҕоскунан нар көстөҕүн дьону херген эйин көрдүннэр маннык вот вот наһаа кыыспыт эркин өйгө кыттылар диэн көрдүннэр инник вот Чэрэ Чэ эһиги билигин кыратык толкуйдаан хепте аха биһи була билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыаххайын күндү доҕоттор Онуттан дьэ тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Хас сыллаахха дьэрэ полиция буолбутай? Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ хайыы манна суруйаллар бу эбээ сайа сайа остуоруйатын хантан ылыахха сөбүй диэттэн Улуу тымныы оҕуһа диэн остуоруйаны сайа хоруйбут остуоруйатын биллэн турар биһи баар суох кинигэ кыһата. Ол курдук айар национальнай кинигэ кыһатыттан эһиги ылыаххытын сөп доҕоттор. Оҕолоргутугар ааҕыҥ, кэпсээҥ, уонуттан кинигэ билии төрдө буоларын умнумаҥ, оҕолоргутун кыраларыттан кинигэҕэ сыһыарыҥ. Буолаары буолан бэйэбит хахабыт тылынан, төрөөбүт тылбытынан кэпсиир олус үчүгэй буолар. Сөп. Тере биһиги Владислав Ивановка уонна Уйгулана Портнягинаҕаттан ыйытыы биэрбиппит. Хас сыллаахтан милиция, полиция диэн ааттанар буолбутай диэн толкуйдуурга балачча бириэмэ бэрилиннэ. Хата эһи дьолгутугар. Уһуйук кэмигэр түбэһэн хаалаҥҥыт эһиэхэ өссө толкуйдуургутай бириэмэ кэллэ. Онуоха дьэрэ хас сыллаахтан милиция, полиция диэн ааттанар буолбутай. Өссө төгүл сылларын этэбин 2002, 2006, 2011, уонна 2015. Чэрэ? Ата биһи аныырбытынан олох бэтэрээ этэ буолбута. Ол иһин 2015 диэбит. 2015 диэн бүтэһиктээх хоруйгут. Оны дьэ ыллыбыт. Уонна дьэрэ билигин сөптөөх хоруйу көрүөхпүт. Дьэрэ компьютербит баһаалыста көрдөр. 2015 ту 2015 буолбатах ту санатабыт. Владислав Иванов Харчы диэн сериалга оперативник дьэ оттон бу из дела отделын үлэһиттэн оонньообута толорбута. Сөп көрүөххэйин сөп тусыыһа дуу? Сөп. 2011 сыллаахха кулун тутар ыйга Владислав чахчы дьиҥнээх оперативник буотах эбиттин, эн дьиҥнээх артыыс эбиккин диэххэ сөп. Онон чэ, доҕоттор, үчүгэй бааты бүгүн кэлэҥҥит кыттыбыккытыгар, биэриибитин сэргэхсиппиккитигэр махтанабыт. Уйгулаанан аха хомойду быһыылаа. А? Эсэ да халга ойнохун наха баҕарбытын да. Сэ онон дьэ бэттэх чугаһаан эһиэхэ бронза мэтээлгитин дьэ хайаан да кэтэрдэбит. Уонуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги баһаа саманы турунан кэбиһин Уйгулаана Портнягинаҕа вот молодец. Сөп. Уонна дьэрэ Владислав Иванов диэн үөһэ Бүлүү уола диэтибит. Тат. Эһиэхэ оттон айар үлэҕитигэр үрдүктэ дүксүтиһиилэри баҕарабыт. Уонна иккиэҥҥитигэр дьэ маннык наһаа чүөс сайа остуоруйатын Улуу Тымныы оҕуһа диэн остуоруйаны бэлэх уунабыт. Сөп да? Вот өйдүү саныы сылдьаргытыгар уонуттан киинэҕитигэр айар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө хаҥатта хаҥа киинэлэри устан иһин, оонньоон иһин, толорон иһин эһиги киинэҕэ уһулуннаххытына биллэн турар бүтүн саха сирэ көрөөччүлэр бары эһигини билэ охсоллор, сөбүлүү охсоллор, онон бу үчүгэй дьарыгы олох тохтотумаҥ. Сөп да. Кытаатыҥ чэ, эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабын. Аха. Харчы иэстэбил диэн киинэҕэ сылдьыҥ диэн өссө төгүл биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Сөп. Чэртүн бириэмэ бар, онон биллэн турар иккис көрөөччүлэрбитин үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Сөп. Чэр баһаалыста. Киириҥ баһаалыста. Здравствуйте. Үтүө киэһэнэн. Дьэрэ биһиэхэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ кэллилэр. Аха, үрүҥ халааттаах аанньаллар. Халааттаах Аха, эһиги хайдах курдук киирээкитин кытта биһиги эмиэ студиябыт сырдыы түстэ диэххэ. Сөп, ол курдук биһиэхэ кытта кэллилэр. Саргылана Ильинична Иннокентьева, оҕо бырааһа, педиатр, уонна Анастасия Петровна Ноева, офтальмолог. Да, харах бырааһа. Харах бырааһа. Наһаа үчүгэй. Эбдире, эһиги бэйэҕитин дьэ кыратык кэпсээҥ эрэ. Ким кыттарга сайаапка биэрдэ? Эһиги дьүөгэлэр буоллаххыт да? Биһиги дьүөгэлэрбит. Мин бу дьүөгэбин уруккаттан манна кытта кэлиэххэ диэ мин олох этии бөтүн киллэрбитим. Онтукам улаханнык сөбүлэспэтэҕэ. Ону тикиниэхэ биллэрбэккэбин эйиэхэ бэйэм заявка биэрбитим. Уонна бу дьүөгэбин перед фактом туруорбутум. Биһитин по 8 числа ыҥырдылар, барабыт диэти. Ону мен хайыахпыный, мин дьүөгэм буллаҕа диэн инньэ гынан төһө даҕаны Долгуйаҕыт да? Төһө даҕаны кыбыһыннарбын, төһө даҕаны кыбыһыннарбын, оттон дьүөгэбин өйүүр баҕаттан кэллим Аха. Анастасия Петровна бэйэҥ бу интеллектуальнай оонньуулары сөбүлүүгүн? Мин көрөрбүн сөбүлүүбүн. Аха. Биирдэ даҕаны оонньооботоҕум, ол гынан мин көрөрбүн сөбүлүүбүн. Э, ох, квизтарга оонньуур этим. Куоракка ди туохха буоларга. Сөп, оттон бүгүн була уратыта диэн быһа эфир. Да. Саха эрэ бүттүүнэ көрө олорор. Да, долгутуулаах. Аха, долгутуулаах буолар. Сәбдип. Чэбэ мин долгуппаппын. Төттөрүтүн чэ дьиэҕит курдук буолуҥ, наһаа чөдө холкутук олоруҥ. Хеп, онуттан Анастасия Петровна сөп-сөп кыратык камера диэки көрөр, тоҕо диэки наһаа ойоҕоспутан буолан хаалаҕын. Мин көрдөхпүнэ, олин дьэ дьонун сэригэн дьэ инник эйиин көрүөн наада. Кыратык билиһиннэр таһаха дьонун билсэллэр дьэ хайа улуустан төрүттээххиний диэн. Дьэ холобур Саргылана Ильинична эн хайа улуустан төрүттээххиний? Мин буллаҕына мээ Хаҥалас Бүтэйдээх дэриэбинэтиттэн сылдьабын. Томскайга медицинскэй институту бүтэрбитим. Уонна бүтэрэн кэлиэхпиттэн бу отучча сыл буолла биир балыыһаҕа үлэлиибин. Урукку аата Оҕо республикатааҕы балыыһата диэн этэ. Билигин буоллаҕына медицина национальнай киинэ диэн педиатрическай центрга, стационарга, ол аата оҕолор сытан эрэмтэнэр балыыһаларыгар үлэлээбитим. 30 сыл буолла диэххэ. О, стас бөҕөтө эбит, опыт бөҕөтө. Себето Анастасия Петровна. Мин буллаҕына Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Үөһээ Бүлүү физмат школатын бүтэрбитим. Олох икки народный учууталга үөрэммитим, Михаил Андреевич Алексеевка. Народный учууталга бэйэтэ үөрэммитим. Да, ондук дьоллоохпун. Уонна буллаҕына Потапов Виктор Филиппович кэми үөрэммитим, народный учитель России буолбут. Онон олох икки народный учууталга үөрэммитим. Биллиилээх физмат школаны бүтэрбитим. Уонна бу бастаан манна туохха СВФУга, уруккута ЕГУга мединститутка, медфакультекка киирбитим. Онтон алтыс курска Красноярскай мединститутка көһөттөрөммүн онно бүтэрбитим. Уонна бүтэрээт даҕаны офтальмолог быраас буоламмын бу үлэлээбитим эмиэ тоҕуон сылтан быһа бу үлэлиэччи. Сөп билсистибит, онуттан оонньуубутун кырды билиһиннэриэххэйиҥ. Уопсайа 15 ыйытыы бар, биэһэ чэпчэки бронза мэтээл, биэһэ орто үрүҥ көмүс мэтээл, уонна бүтэһик хаалбыт биэс ыйытыы уустук ыйытыылар, кыһыл көмүс мэтээл ыйытыылар. Хэп Уоннаттан икки көмөлөөххүт, биирэ биэһэн биэһэн диэн, иккиһэ тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку диэн. Ону туһаннаххытына эһиги хайдах баҕар халгыы оонньуур кыахтанаҕыт сөп да. Онон чэ ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ, кытаатыҥ, онтон үчүгэй оонньуу була диэн эрэнэн тураммыт оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Боронса мэтээл бастакы ыйытыыта. Саха итэҕэлинэн Уруу киэһэтин хаһан ыыппаттарый? Ханнык ыйга? Сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу, олунньу. Тохсунньу. Тохсунньуга ыыппаттар. Ону биһи чопчу билэбит. Чопчу билэбит. Чопчу билэбит, то этэркин таҥха кимэ. Инньэ гынан хобо ыйга ханнык даҕаны уруу киэһэтэ ыытыллыбат. Онно уопсайынан дьоннор уруу киэһэтин эрэ буолбакка, били бэлиэ күннэрин, юбилейдарын иҥин эмиэ тохсунньу ыйга ыыта сатаабаттар. Ыыта сатаабаттар. Сөп, онон дьэ мин эһиини хайдах да буккуйар кыам хук курдук. Наһаа чопчу билэбит. Бигэтик эттигит, онон чэрэ көрүөххэйин саха итэҕэлинэн уруу киэһэтин хаһан ыыппаттарый көрүөххэ тохсунньу диэтилэр. Самый сөп, эҕэрдэ бастакы ыйытыыт, ото бастакы үчүгэй хайдах курдук хаҕалаатыгыт, оттон ол курдук салгыы айанныаххыт буоллаҕа. Хөп Ото биһиги эдэр көрөөччүлэрбит хаһан ити истирги курдук тохсунньу ыйга улахан уоттаах, күөстээх, тыастаах, уустаах бырааһынньыктары саха дьоно ыыппаттар эбит өйдөөн кэбиһин. Вот. Салгыы иккис ыйытыыга арыйдаҕына оскуолата программаны ханаан ылыаххайыҥ мумуу кэпсээҥҥэ тыла суох Герасим тугу тимирдибитэй? Ыт, куоска, куурусса, ньирэй. Бия манна таххабат. Биһиэхэ экран бытыар Баһалса экраҥҥа көрдөрүҥ эрэ биһиги кыттааччыларбытыгар мумуу кэпсээҥҥэ тыла суох Герасим тугу тимирдибитэй? Ыт, куоска, куурусса, ньирэй. Ыт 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 ытын тимир. Аха. Ыт этэ да? Ыт этэ. Ньирэй буотах да? Ох, эс суох ньирэй буолбатах. Мумуу диэн хадара ньирэй муу. Ола ыт ыт этэ. Ыт ыт этэ да? Сөп. Онон Ыты ханан таабыппыт, онон ыт этин. Онон ньирэй буотах диэти. Ньирэй наһаа улахан буолуо дии кыйдыы. Сөп. Чэ көрүөххэйиҥ. Сөп тус сыыһа дуо? Герасим тугу тимирдибитэй? Ыт диэтилэр. Эҕэрдэ. Сөпкө эттибит. Дьэрэн. Үһүс ыйытыыга киирэбит. Географияны төһө билэр эбиппитий? Дьэрэ. Мадагаскар арыы ханнык континеҥҥа киирэрий? Африка. Австралия, Африка. Африка, Евразия, Соҕуруу Америка. Африка киирэр. Эппиэти эрдэтии хуохтааххыт, эрдэттигит да сыыһанан ааҕыллар. Ой, боже. Ой. Ыытааччы этэн бүптүн кэннэ биирдэ этиэхтээххит. Оо, это Оонньоо этэбин сөптөрө. Просты гынан билбэт. Мадагаскар арыы ханнык континеҥҥа киирэрий? Африка. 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 Көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Африка диэтилэр. Африка самый сөп. Чэ, оттон кыраты кэпсээ түһүөххэйин. Сөп да. Наһаа түргэнник баран эрэбит. Наһаа түргэнник баран эрэбит. Ол гынан баран ити тэтиминэн баран сүүппүтэ буолар. Баран иһэх билим улахайдара буккуйан кибиһэммин аны хайдара Били спортсменнарга темпабытын уларытаҥҥын Биһи маннык баран испэппит да. Биһи үлэһит баа дьоннор бытанан баран иһэхпит. Онон дьэттэн кыраты кэпсэри тиийэ хабыллаҕа дии. Осенен биһиги биэриилэрбит саха телевидениетин биэриитэ дьэ бу өркөн өйгө да кэлэргэ. Бу биһиги дьону кытта сэһэргэһээри, кэпсэтээри ыҥырабыт. Асчыттар диэн бииргэ ол ас асатаары диэн буотах. Оттон биллэн турар эмиэ ол кэмигэр эмиэ ас кэпсэтэн, кинини геройа арыйан, да, астыырын бириэмэтигэр буот. Чогун оттон күндү көрөөччүбүтүгэр өссө төгүл санатабыт. Бу күннэргэ оттон республикабыт бары кинотеатрдарыгар харчы иэстэбил диэн киинэ буолар. Олох кытаатан көрүҥ. Эһи ол киинэ көрдүгүт туһуохту? Мин олох хомойуом иһин көрбөтүм. Дьиҥинэн мин олох дьиэбэр биир эрэ программата көстөр телевизорга. Ол НВК Саха эрэ көстөр. Атын каналлары биһи көрбөппүт даҕаны. Уонна үлэбинэн били дежурство иҥин ол иһин Олох анааҕын түһэримэ, очутугар кинотеатрга бараҥҥын көрөр, онно эн сериалы көрбөтөх да буоллаххына барытын өйдүүгүн хөп, онон көрөр билин. Эбэтэр приложение. Эбэтэр хаамы хөпкетаҕын. Сыһыарыыга көрүөххүн сөп. Күндү көрөөччүбүт, тохтобул кэннэ көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ, оттон эһи бука билэн олороҕут, бу бүгүҥҥү биэриигэ бүтэһик угуйукпут буолла. Хэптэн онта мантан салгыы дьэ биэрии бүтүөр диэри бары лаҕаччы олорон көрөбүт. Уонна хана да аралдьыйбаппыт, туораабаппыт, сөбүлүүр ыйытыыларбытын бэйэбитигэр бэлиэтэнэбит. Була кнопка холобур. Сөп, Биһиэхэ оттон угуйукка барыахпыт эрэ иннинэ доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ быраастар аха Саргылана Ильинична уонна Анастасия Петровна боруонса мэтээл үһүс ыйытыытын олус үчүгэйдик эппиэттээтилэр, хоруйдаатылар. Онон дьэ салгыы төрдүс ыйытыыга киирэбит. Сөп дьэрэ. Оттон биллэн турар киинэ көрөргүтүн сөбүлүүргүт буолуо дии? Таһын көрөбүт. Аха, сөп. Оттон Хэбиэсэ киминээ киинэлэри игин хөбүлээн көрөгүт буолуо. Сэбиэскэй киминээн олус сөбүлээн. Бырааһынньыктарга игин хатыыллар ахан ону көрөҕүт. Көрөбүт. Бриллиантовая рука диэн киинэ көрбүккүт буолуо. Көрөн. Көрөн. Режиссера кимий? Билбэтим бит. Гайдай. О, Гайдай. Леонид Гайдай сибилеттигит. Чэрэ, Бриллиантовая рука киинэҕэ Семен Семенович Горбунков айаннаабыт теплоходун аата. Демьян Бедный, Михаил Светлов, механик Кулибин, Андрей Рукавишников. Омос көрдөхө барыта биһиэхэ хахабы сиригэр баар теплоход. Аха, устараллар курдуктар дии барыта. Михаил Светлов это. Тере? Да. Хайдах Михаил Светлов оннук буоллаа диэмин өйдүүбүн. Да. Ну, ну точно не Демьян бедный. Тоҕо эрэ Демьян бедный диэхпин баҕарабын гына эн өскөтө чопчу не диэханыр буоллаххына. Михаил Светлов курдук өйдүүбүн. Сөп, тере, онон Анастасия Петровна Михаил Светлов курдук өйдүүбүн диэтэ да? Эндиктен өйдүүбүн. Оча не диэн хоройдаан көрөбүт да? Хоройдаан көрөбүт да? Хоройдур булахпыт. Эн эн олох чопчунаха эрэллэх. Атын кадар эми сарбахтатан киирэн бардыгыт. Ох. Гынан баран холобурам хуу маннык биһиэхэ бар туох курдук эбит диэммин эмиэ өйдөөбүтүм хэ. Теплоход диэн ханаабытым кэнники эмиэ көрөн аһарарга, ону только тоҕо эрэ Чэ, үчүгэй киһи Михаил Светлов буолла. Сөп. Сөп, Михаил Светлов диэтигин. Михаил Светлов. Михаил Светлов диэн ыллыбыт. Бары хахабы син олохтоохтор бары көрдүлэр. Истэ олороллор. Эһиги биир тылы сыыһа эттигит да барытын кинилэр олох истэ олороллор. Биир тылы сыыһа эттибит туорубут. Чэрэ, онон Михаил Светлов диэни ыллыбыт. Биһиэхэ бу боруонса мэтээл ыйытыыта. Чэ, көрүөххэйиҥ. Сөп сыыһа дуо? Михаил Светлов. Молодецтар, Анастасия Петровна бэккэ өйдүүр эбиккин. Онон дьэ биһи көрөөччүбүт эмиэ болҕойон көрөр буолун киинэҕэ хас биирдии хоругу бичиги баҕар биһи өркөн өйгө ыйытыахпытын сөп. Ди. Вот. Оччотугар буллаҕына дьэ Саргылана Ильинична эн бу сериалы кыайан көрбөккө хаалын үлэ мэһэйдээтэ диэтиҥ да? Ону дьиҥинэн буллаҕына бу сериаллар бастакы күнтэн понедельниктан чэппиэргэ дылы кэлэллэр дии. Туох кэнниттэн, солуннар кэннилэриттэн, саха сериалыннарын кэннилэриттэн. Онтон буллаҕына кинилэри барытын холбоон дьиҥинэн субуотаа көрдөрөр үгэс баар этэ. Урут. Ол иһин биһиэхэ үлэлии сылдьар дьоннор. Хубуотаҕа дьаба анаан-минээн олох сылаанньыйан астынан олорон хубуотаҕа көрөрбүт дьиҥинэн наһаа табыгастаах этэ. Онтон билигин буоллаҕына оннук тоҕо көрдөрбөт буоллугут диэн манна биһи дьонтон ыйыталаһа дьыыппыт, оннуттан оннук анал сыһыарыы баар, онон билигин анал сыһыарыынан көрөҕүт диэн эппиттэрэ гынан баран хубуотаҕа көрөр дьиҥинэн Дьиҥэр үчүгэй баайта Хуоттарбыт сериян көрүөххүн сөп. Табыгастаах, да. Эбэтэ барытын мунньан олорон Барытын мунньан олорон олох маннык үчүгэй баайты көрөр кэми үчүгэй баҕайы этэ. Сөп. Дьэ эн сайаапкаҕын, эн баҕа санааҕын биһиги коллегаларбыт истибиттэрэ буолуо, чэ көрүөхпүт хайдах табылларынан. Оттон дьиҥэр буола итиннэ баар туохтааҕа буолуо. Өрөбүл күннэргэ араас күрэхтэһиилэр иин бар буолаллар. Ону көрдөххө оннук. Күрэхтэһиилэртэн быһа холбонуулар иин буолааччылар. Ди, ол гынан баран дьэ биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит, сериаллары сөбүлээн көрөр көрөөччүлэрбит баҕа санааларын эттилэр. Чэ, билигин бэһис ыйытыы. Бэһис ыйытыы манна сөпкө хоруйдаатаххына боруонса мэтээли ылаҕыт. Мэтээлбитин ылабыт. Саҥа дьыл чугаһаата, кыргы курдук судьубута харыйалар, күөх харыйалар лаглайан тураллар. Онуоха маннык ыйытыы баар. Чысхаан дьиэтэ ханна баарый? Чысхааммыт дьиэтэ ханна баарый? Дьокуускайга, Дьааҥыга, Өймөкөөҥҥө, эбэтэр ыраах Анаабырга. Өймөкөөҥҥө баар. Кыдьыгыппыт пиһанна. Чысхаан дьиэтигэр. Да? Анастасия Петровна сылдьыбыта, оттон мин истэн билэбин Отон Өймөкөөҥҥө баар диэн. Дьокуускайга эмиэ царство вечной мерзлоты диэн баар. Онтон улаатын буллаа, дьоттон саамай тымныы хирбитинэн Өймөкөөн биллэр буллаа. Онно олох резиденцията бар буллаа. Тымныы полюһа диэн. Ол иһин онно Өймөкөөҥҥө бар. Онон резиденцията онно бар диэтигит да? Онон Чысхаан дьиэтэ Өймөкөөҥҥө бар дии саныыбын. Оттон Моруос оҕонньор Дед Моруос резиденцията ханна баарый? Устюкка. Устюкка бар. Чысхаан киэнэ? Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө. Көрүөххэйин сөп сыыһа дуо? Тэ, металл бар. Эҕэрдэ, металл бар. Металл бар. Металл бар. Наһаа үчүгэй. Сөп, дьэ, ити курдук, онон эҕэрдэлиибин. Бронза металли ыллыгыт. Дьэ, онуттан өссө кып-кыратык дьэ үлэҕит туһунан кыратык кэпсээн ылыҥ эрэ. Оттон биллэн турар, бу быраас идэтэ диэн биир саамай киһи аймахха наадалаах, туһалаах идэ буолар. Бэл улуу философ, өйдөөх киһи Сократ этэн турар, аха бу быраас, учуутал уонна судьуйа идэтэ бу олох таҥараттан бэриллибит анаммыт идэлэр диэн. Хэп, онуттан эһиги эмиэ олох оҕо эрдэххититтэн быраас буолуохтун баҕарар этигит Оттон мин туох диэн этиэхпин мин бирээмэ олох оннук кыра оҕо эрдэхпиттэн наһаа быраас буолуохпун баҕарар этим диэбэппин гынан баран туох да диэбиттэрин иһин мин биһи сэбиэскэй кэмҥэ оскуоланы бүтэрбит дьоннор буоллахпыт дии. Мин холобура 15 сыллаахха бүтэрбитим. Онон оччотооҕу бу сэбиэскэй иитии, үөрэтии оскуола наһаа элбэх били-билиини биэрэр буолан, уонна ити биир кэлим экзамен иҥин диэбит курдук хааччаҕа суох буолан, ханна баҕарар барыахха сөп. Мин холобура журналистикаҕа да туттарсыахпын баҕарар этим, саха тылыгар даҕаны киириэхпин саныыр этим гынан баран, биир үтүө күн мин дьиҥинэн быраас буолуохха наада эбит диэбитим, онно быраас буолу онно туттарсыбытым, онон о хааччаах суох этэ диэн мин этэрим. Дьоҥҥо туһалаах идэ диэҥҥин быраас идэтин таллын. Анастасия Петровна? Мин эмиэ кыра эрдэхпиттэн наһаа олох быраас буолуохпун баҕарабын дии санаабат этим. Быраас ийэм буола оонньообот иин этим. Только хайдара үрдүкү класска тиийэн бараммын хайдара баҕарбытым, учууталларым бары хайдара маннык математик иин буолуо дии санаабыттар. Ол гынан баран мин быраас идэтин талбытым. Наверное, туох диэттэн ийэм харах бырааһын туга этэ, хиэстэрэтэ этэ. Ол глазной кабинекка үлэлээбитэ, ол иһин ону баҕарар утумнаан буолбутум буолуо. Онон үчүгэй баай. Ол гынан баран били физико-математическай школаны бүтэрбит буоламмын, мин билигин харах тугар больше суоттааһыныгар, ультразвуковой диагностикатыгар, томограмматыгар иҥин хайыбын, үлэлиибин. Онтука мен аха көмөлөһөр. Суоттааһын буоллаа дьэ. Чотун эһиннигитиэр олох баҕа санаата туолбатах киһи олорор, ол курдук мин оҕо эрдэхпинэ быраас буолуохпун наһаа баҕарар этим. Никогда не поздно. Да? Да. Билбэтим ээ, билигин оттон бачча саас ортолоох киһини наһаа үөрэххэ албаттара улуу диэми оту быһыйдабын дии. Эгиэ туттарыахпын Дии, наһаа уһуннук үөрэниллэ дии, быраас идэтигэр. Дьэ, оннук маннык интернатура, оннук ординатура. Алта сылы быһа үөрэнэҕин, онтон өссө икки сыллааҕар. Бытыкпын соһор буоллаҕым диэччи оҕоно. Сөп, чэрэ, Билигин үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирдибит. Дьэ, арыычча дьэ орто ыйытыылар. Онон дьэ күндүгүрэ болҕойобут. Аха, кыттааччыларбыт өссө үчүгэйдик кытаатан биэрэҕит. Наһаа наҕалыйымаҥ. Мин көтөпө Саргылан Ильичне олох наҕалыйан хаалбыт курдук, холкутуйан хаалбыт курдук. Дьэрэ барда. Үрүҥ көмүс мэтээл бастакы ыйытыыта. Ахсаанынан аан дойдуга киһи кэннэ саамай элбэх тугуй? Эһинигитигэр кыыллар. Кутуйах, куоска, куурусса, эбисийээнэ. Туох элбэх буолуон сөбүй? Ол эбэтэр Ахсаанынан. Нууччалыы эттэххэ млекопитающайдарга үүтүнэн аһылыктанар аха бу тыынар-тыынаахтарга саамай элбэх киһи эбит. Онтон дьэрэ киһи кэннэ туох кэлэрий? Киһи кэнниттэн туох кэлиэн сөбүй? Кутуйах диэханыбын мин кытары. Куоска аҕыйах буллаадьы. Уу, мин биирдэ Греция сылдьыбытым барыта куоскалар бэйдии хаама сылдьаллар. Калининградка туохха эмиэ. Куоска элбэх. Светлогорск. Крымҥа эмиэ. Да. Тоҕус доллар барыта куоска этэ. Туох бар Ливадия двориһа барыта куоска этэ. Да. Ото куоскатааҕар кутуйах элбэҕэ буолуо дии. Ото ким элбэх төрүөхтээҕинэн буоллаадьыбыт да. Ким элбэх төрүөхтээҕий? Ото куурусса. То кут эбисиэнин биирдии килер оҕолоох буолар. Куоскан элбэх оҕону төрөтөр. Ото кууруссаны если птицефабриканна дигиннен ыллаххынаттан элбэх буллаадьы. Холобура аһылык быһыытынан туһанаары. Бытта кууруссаны элбэх иитиэххэ буоллаадьы. Аан дойдуну биир гына. Да, аан дойдуну биир гына. Птицефабрикаларынан иин аахтаххына ол хас биирдии тугу ыллаххына куурусса элбэх болар буолааччы. Кутуйах көнньүнэн кини бэйэтэ үөскүүр айылҕа хайдах биэрбитинэн. Отара биһи манна айылҕа хайда биэрбитинэн аахтаппытына. Ото бу ол иһин вопроһа вопроһун очоочоккайда. Чача аха миин ханнар мунука хаярыгын итте. Сетта. Ачытыр була мин манна кыратык кыратык корректировкалыыбын, кыратык көннөрөн биэрэбин. Ча айылҕа бэйэтэ хайдах биэрбитинэн. Булат айылҕа бэйэтэ биэрбитинэн киһи иитэн таһаарбатынан буллаадыбыт да. Оччоҕуна оттон арааһа кутуйах болар. Кутуйах болар Кутуйах. Бүтэһиктээх хоруйгут да. Бүтэһиктээх. Чэ кутуйах диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп дуу, сыыһа дуу. Кэрэ. Сөп, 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 дьэ. Ото кууруссаны холобур киһи анаан-минээн иитэр диэтибит. Ону оннук гынан ону аахтахха кутуйахтаар элбэх буолара буолуо да? Элбэх буолара буолуо. Птицефабрика киирдэ хочоппускар олох просто элбэх баба хаһаннар нерин птицефабрика тырыдьыбытым. Ол просто элбэх этэ. Уонна тоопсайынан улахан куораттар үксүнэ үксэ ити куурусса аһынан куурусса этинэн аһаан олороллор ди хыалай холобура ити мегаполистарын онон кинилэри аһатан Анаан-минээн анаан-минээн иитэллэххэ арааһа куурусса элбэҕэ буолуо диэн. Өссө киһи ахсаанын баһыйара олу да? Оннук бай буоллаа биир киһи элбэх кууруссан иирийда. Уопсайынан наһаа интэриэһинэй вопростары биэрэн Георгий. Биһи наһаа үөрэбитин уонна уопсайынан хас биирдии вопрос наһаа улахан үлэттэн таххар дии. Ол иһин ити ыйытыахпын баҕарабын эн кинигэ таһаарбытын да мин мин холобура айар кинигэ маҕаһыыныгар олох аймахтарбар курдук сылдьабын һэ олох оннооҕор өссө элбэхтик элбэхтик сылдьабын мин олох айар кинигэ үтүөлээх атыылаһааччыбын сөп ол онно мин эн кинигэҕин көрө иликпин ол аата арааһа таххыбатах быһылаах диэн хайдах эрэ сэрэйэбин сөп уонна таһаарыаххын наһаа баҕарабын Тоҕо этэргин барыбытыгар маннык туһалаах буолуо этэ, эдэр оҕолорго туһалаах буолуо этэ, оскуола оҕолоругар туһалаах буолуо этэ, төрөппүттэргэ оҕолорун кытта туһаналларыгар наһаа туһалаах буолуо этэ. Онон бу дьиҥинэн наһаа улахан үлэттэн таххар, оны сыраттан таххар дии саныыбын. Барҕа махтал, барҕа махтал олох сылаас сымнаҕас тылгытыгар олох этэргэ олох сүрэҕим, дууһам сылаанньыйда диэбиккит. Барҕа махтал. Кинигэ таһаараргар. Кинигэ таһаарар да. Чэ отонно Кинигэ таһаарар, ону биһи презентациятыгар обязательно кэлиэхпит. Онно наһаа үчүгэй тыллар этиэхпит. Чэ хайдаа буолла. Көрүөхпүт сөп да. Оттон дьиҥэр буоллаҕына миигин өссө этэллэр эмин бу соторутааҕыта хаһан ханна туох диэн кинигэ таһаарбыттара Саха Республикатын библиотекардара түмсэннэр, онно мин кэннигэр сүбэлээччи диэн өркөн өй сүбэлиир диэн кэннигэр кинигэ таһыгар турабын. Ону дьон бу өркөн өй кинигэтэ диэн өйдөөбүттэр. Дьиҥэр оннук буолбата мин көннөрү бу кинигэни атыылаһыҥ диэн сүбэлээтэҕим. Дьиҥэр үчүгэй кинигэ. Кырдьык чахчы бэрбиэкилээн бараммын, оо, чахчы үчүгэй кинигэ эбит диэн. Хороҕор ол кинигэттэн бэйэм да бу биэриибэр туһанабын. Сөп махтал толкуйдуохпут. Уонуттан дьэ салгыы баран иһэбит, биһиги иккис ыйытыыга киириэххэйиҥ, баһаалыста. Тоҕуон сыллары оттон бары үчүгэйдик өйдүүр булуохтааххыт. Аны диэре тоҕуон сыллардааҕы видеосалоннарга бу киинэ аан бастаан «Киборг убийца» диэн аатынан тахсыбыта ханнык киинэний? Бэтмен, Матрица, Робокоп, Терминатор. Терминатор булу. Терминатор булу дии Масленица диэн кэнники бу. Терминатор диэн буолара. Дьэ толкуйдаа миин чөбөтө көрөн кэбиһэллэр аха. Хайдара билэр бай. Биир эппиэттээхпит уонна чөбөтө көрөн. Тэнтикин диэн эттэххэ итинник бу омук киинэлэрин үчүгэйдик уонна бу фантази киинэлэри улаханнык диэн ааттарынан эрэ диэбит курдук билэбит. Ааттарынан эрэ билэбит. Улаханнык көрбөтөхпүт. Холобура, бу кинилэртэн хайатын даҕаны дьиҥинэн мин көрбөтөҕүм һэп. Ол гынан баран били истэн эрэ диэбит курдук. Һэп. Ону аан бастаан Тоҕуһуна сыллардааҥҥы диэ. Терминатор эрдэ буолуда, тоҕуһун сыллар иннинэ буолуда. Хоох путта кэнники дии. Бэтмен, Робокоп. Бэтмен диэн буолуон сөп, тоҕо диэтэххинэ ол били Бэтмен оҕолор Ата Робокоп диэн ханнык Робокоп Робокоп диэн вообще Матрица. Матрица кэнники Кэнники да. Хайдары терминатор болу дианыбын гынан баран. Септере, онон эһиги туохчан хоругу кэллигити? Киборг убийца диэн дебит, холобура киборг диэн уларта кини искусственно оҥоһуллубут буолуохтаах буолла дебит да. Бу балартан ханнык искусственно оҥоһуллубутай о дьону билбэт да буоллахпыт дебит. Кини көрбөтөх олох билбэт буоллахпыт дьэ. Ото Терминатор Шварценеггер буолар быһылаата арааһа. Кини киһи этэ ду, кини робот этэ ду. Киборг убийца. Кини механический частардаах. Ол иһин кини буолуон сөп диһаныбын. Или Бэтмен. Бэтмен буолла били маннык көтө сылдьар туох эрэ туохпутта. Хайдаары дьиҥнээх киһиэхэ майгыннаабат туохтааммыт дии. Дьолох тохто диэн этэр кыаҕым тоҕо диэтэр көрбөтөҕүм. Хайатын даҕаны көрбөтөхпүт сөп, ол гынан баран. Ол гынан баран. Билэрбит эрэ терминатор. Сөп эһиги хоруйгут. Мин тоҕо эрэ аны Бэтмен диэм. Мин тоҕо эрэ терминатор диэмминэн буолуо диэн. Аан бас аан бастаан сразу киһи терминатор дии түһэр, киборг убийца диэнтэн оттон. Ата интуиция тохтохха ба. Чэрэ, бүтэһиктээх хоруйгут. Дьүөгэлэр Дьүөгэлэр сүбэлэһэн бараннар ханнык санааҕа кэллилэрий? Атын тухтубут да, көмө да тухталабыт да эбэтэр иһин биир оннук хаалларын кэйэхтэрэ. Сөпсөрү көмөлөөххүт эбэтэр көмө туһанаҕыт. То терминатор диэххиттэн. Бронза мэтээллээхпит диэбиккэ дылы. Бронза мэтээллээхпит дии дии. Онон Анастасия Петровна Оте оҕолорум сыһат эппэтээтэхпинэ наһаа тохтуллара булу, хомойоллоро булу. Иккили уол оҕолордоохпут биһиги. Уол оҕолордорбут көрбүт буолуохтаахтар, манан наһаа чүйдү билэллэр. Олох чэпчэки боппуруоска токкуйдуох айолороҕот Кинилэр билэр боппуруостара булур, аха. Болу. Аха. Инде диэн тураҥыт? Терминатор диибит. Терминатор диэн. Чэ ыллыбыт. Терминатор буллаҕына терминатор. Ото Сыргалана Ильична Мин Бэтмен Бэтмеҥҥэ тохтообут ээ дьиҥэр. Өссө олох көрбөтөх киинэлэрбит диэн баран олох ойуулаан көрдөрдө эгин Бэтмени. Ото тоҕо этэргин оннук оҕолор маскараап буолаллар этэ. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр этэ Бэтмени. Ону холобура мен биһи улахан уолбут эмиэ наһаа сөбүлүүр этэ. Ону ол Бэтмен диэн олох били маннык көтө сылдьар дьоннор иһин диэбит курдук. Киһи Киборг убийца диэн ханнык киинэ аан бастаан оннук ааттаах ханнык киинэ тахсыбытай диэҥҥэ кыттааччыларбыт терминатор диэтилэр. Диэтигит компьютерге манна диалог барытын олох көрдөрөөрү олорор, бэлэм олорор. Ото дьиҥэр Робокоп диэн робот эмиэ. Да? Киборг. Тылын олоҕуттан көрдөххө болуон сөп гынан баран. Гынан баран терминатор диэтигит. Чэ, көрүөххэйиҥ, тоҕуһун сыллардааҕы видеосалоннарга бу киинэ аан бастаан Киборг убийца диэн аатынан тахсыбыта. Ханнык киинэ туһунан кэпсэнэрий көрүөххэйиҥ. Ити бар. Аан бастакы туох диэн кэлбитэ Да, терминатор кэлбитэ. Ото кырдык олору түһэн баран киһи буккуйдааны буккуллан барар. Киһи киһи буккуллан барар эбит. Дьотто ким тылбаастаабыта? Тоҕуону сылларга өйдүүргү буолуо дии. Хайдара били Муннунан Талант представляет. Эти Леонид Володарский диэн сүрдээх талааннаах тылбаасчыт. Киһи кини инник бастаан тылбаастаабыт. Онтон дьиҥнээх аты терминатор диэн буоллаҕа дии. Хепке тигит Арнольд Шварценеггер оонньообута. Хайан да көрөөрүҥ. Үчүгэй кинилэр да. Аа, үчүгэй киинэлэр. Аа, үчүгэй Сахалыы киинэлэр. сериалы бүтэрдэхпитинэ көрүөхпүт. Сөп, оннук да гынаарыҥ. Сөп, дьэ эрэ, биһиги билигин үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыытыгар киирэбит. Сөп, өссө да бириэмэ баар дииллэр, онон оонньуубут. Чэ, доҕоттор, болҕомтобут экраҥҥа. Бу кимий? Бу кимий? Ааха, аатын таһааран эрэ чэ таайым. Дьиҥинэн маннык көрөн билэбин. Да. Иван Бунин, Эмиэ таххабат. Сергей Рахманинов, Вацлав Серошевский, Марк Шагал. Бу Сергей Рахманинов. Бу күннэргэ Мой Рахманинов диэн концерттар буола тураллар. Онно афишатыгар Мой Рахманинов. Мин олох өбүлэһэбин Рахманинов. Да? Да. Көрбүккүт да? Хас да концергар дьыбытым. Манна сака тоққа болбута. Онон бу композитор Сергей Рахманинов. Ата Иван Бунин. Иван Бунин хуруйааччы була киһи Сөп, онон эһиги Биһэппиэппит Сергей Рахманинов. Сергей Рахманинов дииллэр. Сөптер онон бэрт чэпчэки ыйытыы булан хаалла. Онон көрүөх хайын сөп ты сыыһа дуо? Сөп. Самый сөптөөх хоруй. Эҕэрдэлиибит. Иша көрбүппүн хайа. Оннук эбит. Сеу, яра афишаны көрбөтөххө тэбитэ боллар хайа тиит. Ырҕат эмит. Ырҕат тиит да? Та концерттарга сылдьар ити туһалаах. Оннук эбит. Концерттерге сылдьар буолун күндү көрөөччүлэрбит. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыта. Саха литературатыгар сыһыаннаах. Эн боппуруоһум. Дьэрэ суорун омоллоон төрөөбүт алааһа ханныгый? Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон төрөөбүт алааһа ханныгый? Муҥха дэлбэрийбит, куобах буһарбыт, Ойуун күөлэ Бор алааһа. Бор алааһа точно буолбат. Бор алааһа буолбатах. Бор алааһа Горнай улууһугар баар. Онно Бор алааһа Хэмэн уонна Хопрон Даниловтар уонна Афанасий Осипов төрөөбүт алаастара. Ону билэбит. Куобах буһарбыт буоллаҕына Алампа. Еп. Муҥха дэлбэрийбит буоллаҕына, муҥха дэлбэрийбит, дэлбэрийбит диэн оттон Ойуунускай төрөөбүт алааһа дэнэр, дэнэр. Онон арааһа бу муҥха дэлбэрийбит Ойуунускай төрөөбүт алааһа буолуо, онон Ойуун күөлэ. Дьиҥинэн музейа буоллаҕына Ытык Таҥаһа диэн алааска бар. Биһиэнэ дьыппыт. Оччо сорун амаллаан кини? Хорун амаллаан төрөөбүт алааһа Ойуун күөлэ буолан аха. Ойуун күөлэ. Бүттүбүт. Сэпчэрэ ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Аха, социалистическай үлэ геройа баҕа бырастыгының саха народнай суруйааччыта Суорун Омоллоон төрөөбүт алааһа Ойуун күөлэ диэтилэр. Көрүөххэ сөп сыыһа ду. Наһаа үчүгэй. Эҕэрдэлиибин. Аха Ойуун күөлэ диэн сөпкө таайдыгыт, барытын быһаардыгыт, ким ханна төрөөбүтүн. Онон дьэрэ Ото маны билли холобур билбэт киһи эбитэ бу эбитэ була ыарырҕатыы этэ. Холобур саха литературатын аахпат диэн киһи. Ыарырҕатыы этилэр. Билбэт аахпат. Сөп дьэрэ бэһис ыйытыыга киирэбит. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүс мэтээлэлээҕит. Государство это я диэн ким эппитэй? Ханнык биллэр историческай личность эппитэй? Гай Юлий Цезарь, Людовик XIV, Сулейман Великолепный, Чингис хан. Государство – это я диэн. Мин тоҕо Гай Юлий Цезарь диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэхпин Чингисхан хайдахтаан инник эппэт. Аха, Чингисхан государство терполия хайдара туох буоллаҕа дии. Демократическай соҕус диэбит курдук. Сөп. Дьэрэ, арый даҕаны тэтимнээх соҕустук хоруйдуур үһүбүт, тоҕо диэтэр бириэмэ бүтэн эрэр эбит. Гай Юлий Цезарь буоллун да? Гай Юлий Цезарь диэн эбит. Эбэтэр, аха, эһиги наһаа ыксаан эрээччи. Көмө биирими туһаммыккыт туһуохту. Туһана иликпит. Да, арай көмө туһаннаххытына? Людовик XIV диэн эбит. Буолуон эмиэ сөп. Мин олох маны туохта диэн этэр кыаҕым суох. Государство это я диэн ким эппит. Цезарь тахтаҕына инньэ диэн эмиэ Людовик XIV диэн эбит Точиги? Людовик XIV. Диэн буолла да? Ото мин эһиэхэ Атын 50 на 50 ылабыт да. Көмөнү? Биһи бу хас вопрос Бу бүтэһик үрүҥ көмүс мэтээл манна сөпкө хоруйдаатаххына үрүҥ көмүс мэтээл ылаҕыт. Ал бириэмэ бүтэрчи ыксаата. Бириэм, аха, сөп. Ол иһин хайыгытый? Хоруйгуту этэн кэбиһэҕит эбэтэр көмөҕүтүн ылахсоҕутту? Көмөбүтүн ылабыт. Көмөбүтүн ылыахха. Көмөҕүтүн ылаҕытый, ханнык көмөнү ылаҕытый? 50 на 50 тирэх тугу. Это, эт. Эрээ хуох тирэх көмөнү ылаҕытта. Тирэх көмөнү ылабыт. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Ылаллар. Тирэх көмөнү ылаллар уонна эһэ хоруйгут ханнык ытарый? Людовик 14. Людовик 14 диэтилэр. Билигин дьэ көрүөххэйин сөп тус сыыһа ду билигин сыыһар түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар доҕоттор. Ону өйдөөн кэбиһиҥ. Баһаалыста сөптөөх хоруйу компьютербит көрдөр. Государство это я диэн ким ханнык улуу киһи эппитэй? Людовик XIV хааргын үчүгэй билэн олороҥҥут эһиги саамай биир үчүгэй көмөҕүтүн туһанан кэбистигит. Ыксаттыбыт кырдьык баһаалыста тобырастыы гыныҥ, быһа эфиргэ үлэлиибит, ол гынан эһиги үрүҥ көмүс мэтээл ыллыгыт эҕэрдэ буолуохтун. Уонна биир көмөлөөх халгыы кэлэр нэдиэлэҕэ кыһыл көмүс мэтээл туһугар киирсэҕит. Хайаан да кэлэҕит. Сөп онон дьэ кытаатаарыҥ, олох хойутаабакка кэлэҕит, бастакынан киирэҕит. Сөп дьэ ол курдук биһиэхэ доҕоттор доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, быраастар, дьэ үрдүк үөрэхтээх быраастар кытыннылар Саргылана Ильинична Григорьева, Иннокентьева, Иннокентьева бырастыгының уонна Анастасия Петровна Ноева. Сөп, онон дьэ күндү доҕоттор кэлэр бээтинсэҕэ салгыы оонньуубутун салгыахпыт. Оттон эһиэхэ баҕарабыт бу үүммүт өрөбүллэри олус сэргэхтик, туһалаахтык атаарыҥ. Уонна дьаҥ-дьаһах олох ырааҕынан сырыттын, бэйэ-бэйэҕитин олох харысына сылдьыҥ, көрүнэ, эмтэнэ сылдьыҥ. Элбэҕи ааҕыҥ, көрүҥ-истиҥ, биһи биэриибититтэн элбэҕи билиини, көрүүнү ылаҕыт диэн. Онон өркүн өйү кытта куруук бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан көрсүөххэ диэри.